Изеннер, Максим Юрьевич. Изеннер. 18 майда чир ӱстӱндегі музейлер кӱні. Хакасиядағы чир-суғ ӱгренҷең музей аны таныхтап, музей хараазын иртірібісті. Пу кибірҷі ханҷанҷы хатап ирт парды республикада, паза ол, аның тархыны че хайда пасталған? Ну, сынап таа, пістің музей хараазы ирт парды, анзы 2010 чылдаң сығара пасталған пістің Хакасияда. Вообще ол тоғызынҷы иртірілче, че пу наа пістің наа музейде ол ікінҷізіне иртірілче. Аннаңар піди кӧргенде, ол кибірге кір пирген ниме, ол чыл сай иртче, чыл сай полар. Аннаңар пістің кӧрігҷілерді хайдағ-да наа нименең ӧріндірер, ол сағынчам. Пӱӱл че музей хараазында нинҷе кізі аралазыбысты, ирткен чылның хыринда че кӧп пе, асхынах па? Ну, тиңнестірзе, піди пу чыл кӧп арах кізі полды. Где-то ікі че хатап, наверное, ікі че хатап кӧп. Ирткен чылда кӧрзе, 2000 азыра кізі полған. Пу чыл тізең, ам санапсхас, 4300 кізі ирт парыбыстыр пол килтір музейде. Ідӧк музейде иртірілген экскурсиялар, прай музей же ирт пирген, ол 7 частаң 12 часха кире полған, 50 экскурсия иртіріл парған. Пу музей хараазына матап тимненгезер, я? Ну, нинҷе азынада тимненчес, нинҷе дее неделя азынада, я. Аннаңар, ну, ам пу чыл ниме, наа ниме полды. Наа экскурсиялар тимнелген, наа выставкалар тимнелген, ол пір кӱнге ле. Мында таныхтир кирек, кӧзідімге музейдегі тӱстер. То есть анда чоохталған тӱс нимедір андағ. Кізі узапса, я, хайдағ аның тӱстер, хайдағ-да аның анда пасха чуртас пасталча ба, вообще тӱстеңер анда нинҷе-нинҷе чардых полған. Прай тӱстеңер чарыдылған тӱстерге. Ідӧк ол тӱстер пістің музейдегі чыындызынаң хайдағ-да предметтер, экспонаттар алылған, аның ол хайдағ-да чардыхтар, ол толдырылған пістің музейный предметтердең. Аймах пасха, анда и аңнар, пір аңнардаң, хустардаң, этнография чыындызынаң алылған предметтер, ну, анаң даа пасхалар. Піди иргі музейде сірернің чирі асхынах полған, кӧзітчең оңдай иди алғым чох полған. Амды тізең ол саринаң чахсы оңдайлары пар, я, пу наа турада? Оңдайлар пар. Мында орын кӧп арах, аннаңар ӱс чардых пістің, я, пастағы чардыхта ам пу концерт полған, азылған концерттің. Паза пос идінҷектер килгеннер, ідӧк пастағы пӧлікте анда пос иткен нимелерін кӧзіткеннер, кем, хайзы даа мастер-класстығ килгеннер, ну, кізілерге кӧзітіп, кізілерді ӱгретіп, ну, аның сыйлаан поларлар ол. Паза, ну, чоохтаам уже, экскурсиялар иртірілген. Кызласовтың, Леонид Романович Кызласовха чарыдылған кӧзідігде фильмнер Хакасияның кӧзіділген. Паза ікінҷі пӧлікті алза, анда олғаннарға хайдағ-да хынығ ойыннар иртірілген. Мында таныхтирға кирек, пістің чыл сай араласча, то есть библиотекалар хада тоғынчабыс, оларның вне сети араласчатхан, ниме, палаларға олар кӧзітчелер, ойнатчалар. Паза ікінҷі пӧлікте пістің Тодыковха чарыдылған кӧзідіг пар. Анда экскурсиялар иртірілген. Паза андох кічіг, улуғ нимес, этнография чардығы пар пістің. Анда пістің хакас ойыннар иртірілген. Паза наа ниме полған чоохтаза, ӱзінҷі пӧлікте пірдее полбаан полған пістің, ам наа кізі килген, наа тоғынҷы, Александр Бахтин, ол теелбектең араласча, аннаңар хайдағ-да наа, хайдағ молодёжный направление аның, хип-хоп направление. Аннаңар ол аны анда апарған, паза аның пасха латиноамериканский, паза анаң даа пасха прай чоннарның теелбектері. И прай ол, ниме, кізілер кӧзіткеннер. Хайдағ-да мастер-класс можно тирге. Аннаңар ідӧк ол 7 частаң 12 часха кире ирткен. Аймах пасха пу теелбектер, ну, тархын чоохтаан поларлар, Ну, кізілер матап анда араласханнар. Постарын анда кӧріп, постары анда хаймыранып, хайди полып, ӱгренгеннер. Музейзер пу кӱн килген кізілер, килген халғанҷы кізі че хаҷан наныбысхан ибзер? 12 часха сыххан поларлар. Мин позым ирткен ниме, ну, ойыннарны иртірібіскенде, халғанҷы кізі парыбысхан 11 час 40 минутта полған. Халғанҷы кізі минің парыбысхан. Ну, сірер кибірлі хазых ойын апарғазар, я, пу ойында че кӧп кізі араласты ба? Ну, чыл сай ол ойыннарға кізі кӧп полча. Кізі кӧп полча. Наңар пу чыл тізең, кӧп ох полған полар. Санавинчам мин оларны. Но піди кӧрзе, даже турарға даа маң чох полған. Хайдар даа сых пар килерге, я, пос киректерінең, маң чох полған. Кізі одыртылча же, кізілер анда тесікке турыбысчалар аш. Оларны сахтапчам, оларны ойнатып, чоохтап пирзе, ирт парыбысса, пасхазы одырып, оларны хада, то есть, кӧмес ӱнім анда, кӧмес одырыбысхан, кӧмес чидіге тӱскен аш. Ну, чоохтаза, хынығ, хайди даа кізілер хынып килчелер, истелер, истелер. Ну, чем истерге ле, ол пірсі, я, а ойнабызарға анзы уже пасха. Ойнабысса, анзы эмески пройти, ну, тилче, саны уже мағат арах пілчезің. Абдилі сағыста халча. Абдилі хыринда турып алып истіп алзаң, сен унут салазың. Паза, ну, сағысха кир поларзың. Алай хай пірее нимелерді, хай пірее нимелер унут полар. Аннаңар мин оларны, ниме, испеңер, чем турбаңар, киліңер, одырыңар, ойнаңар. Что ойназа, сілернің ол халар, холларың, салаларың прай анда халар, прай сағыста халар. Аннаңар одырып олар ойнапчалар, истелер, ну, хынығ. Ну, піди тиксі алза, чонның кӧңні чахсы полған, я? Ниме тееннер аалҷылар? Кӧңнілерін искірген поларлар олар сірерге? Тыңнап кӧргенде, я, чахсы тіпчелер. В общем, что андағ наа музей пӱт пиргенін махтапчалар. Андағ музей пістің мында ла же, паза андағ музей чоғыл. Наңар, че андағ даа полза, пістің анда тоғыс илееде, тоғыс кӧп. Наа экспозициялар піске идерге кирек. Наңар аны прай итіпсе, анда даа, ну, можно чоохтирға, что вот піс, хайдағ ол наа ниме пӱт пирген, пістің наа музей тоғынча, и пістің, как бы, тигі, ол толдыра, что ол тоғыс парған. Ам тізең ол андағ толдыра нимес, кӧзідіглер чартыхти, ну, олар алысчалар, хайдағ наа ниме тимнирге кирек. Вот постоянный, как чир-чайаанға чарыдылған, я, природа пістің ниме, андағ ниме сағам чоғыл. Ну, аның тус полза, я, ахча полза, иділ парар. Аның уже, ну, чонға кӧзідібіс ол нимені. А піди че ниме сизіндіңер пу музей харазында, республиканың аймах пулуңнарынаң кізілер килділер бе, алай тастыхти даа ниме чирлердең килген кізілер пар ба? Илееде кізі, амды хонҷыхтар пістің, сояннар, я. Олар полғаннар, ідӧк ойнааннар хазыхты, сӧбірелі ойнааннар. Паза искем Алматаның кізі килтір. Ідӧк махтапча ол музейді, позы тадар кізі, знаете, чуртапча, что ли, анда. Аның ӧрінчедір, ӧрінче, что андағ музей пӱт пирген пістің, что андағ музей пар. Максим Юрьевич, а сірер че музейде нинҷе чыл тоғынчазар, и хайдағ сурығларнаң сірер ӧӧнінде айғасчазар? Алтынҷы чылы уже тоғын салдым. Кӧбізін этнография сархинаң тоғын парчам. Ам пістің улуғ тоғыс на этнография экспозициязын пӱдір саларға. Вот ол саринаң ам тоғын парчабыс. Музей харазында хайдағ наа ниме ещё пістің пар. Анзы музей чыындызынзар кіріп аларға. Анда хранительдің хада чӧр кӧріп аларға чарир, хайдағ ам наа оборудование пар, хайди пістің, кӧзідімге алза, этнография чардығы хайди хайралалча, хайдағ температура, хайдағ ниме поларға кирек, прай анда чоохтапчалар. То есть андағ пістің экскурсия анда кӧріл парған. Андағ пар, анзы сағынчам, ідӧк пістің халар, полар, и пасха даа чылларда андағ экскурсиялар иртерлер. А паза ӱр ниместе піс Илбек Чиңістің 73-ҷі чылын таныхтабысхабыс. Сірернің че музейде пар ба пу, ниме, ибзерчі фронттаң пасхан пічіктер? Оларны хайди хайраллапчазар, паза кӧп пе ол сірернің анда? Ам санын чох чоохтап полбаспын. Ол, ну, андағ пічіктер парлар, и асхынҷах ла нимес. Полған нимеге, 9 майға піс тее тимнепчебіс кӧзідіг. И ол пічіктерді сығарчабыс, кӧзітчебіс кізілерге, чтоб кізілер хайди ол пічіктерді хығырып, я, хайди-да сағысха киргеннер ол чылларда, аннаңар андағ пічіктер кӧп, аннаңар и оларның хада тоғынарға кирек, ол пічіктернің сығарарға, кізілерге кӧзідерге. Аннаңар пістің андағ тоғысымызда кӧзідіг итчебіс, прай хайдағ кӧзіділбеен ниме, оларны сығарарға, кізілерге кӧзідерге. Тӧӧн пӧгін андағ музейдің. Максим Юрьевич, алғыс ползын пӱӱн пістерге кил парғаныңар ӱчӱн, паза пістің прай сурығларыбысха нандырып пирген ӱчӱн. Алғыстапчабыс сірерні пу ирт парған ӱлӱкӱннең, тоғызыңар мағат парып одырзын. Алғыс ползын. Анымҷохтар. Анымҷохтар.